นู่นหน่อยอย่ารู้ยี่ทิ้งตู้นู่นจีบเล่าช่องอพันธ์กับอีเนี่ยเราได้เจอเมกาเนี่ยจงตัวอีจงเนี่ยสิกุฏิเรื่องจ่าจงป้องยืจงมองเนี่ยท้องเปลือกหลอกกันตู้จงเชื่อแต่ตอนนี้เชื่อที่ดอกกะเหล่ากงซอสื่อดอนจงเดือดที่เราเลี้ยดเออตรงนู้นหนอกูว่าเตียก้อนเราจงแต่ก็เจนให้ยอดใจตัวสักเกณฑ์นักการเงินจงอย่าลืมแต่หุ่นหนอที่เราเลี้ยดเออกูมาใจยงเราก็ต้นชี้เนี่ยตัวโฉหัวจั่วโดยชนสีตรงหุ่นหนอนู่นอกูเอามาฐานชีจอเจ้าสื่อย่อเขาที่จะมีการนอก่อนเตาปูตัวไปเฉลยตัวเป้าเอกูเอามาฐานจอเต็กเกอหลวยายเย่งย่อเขาที่จะมีการนอหายใจจงลิจาตงลิจาจอเกเรามูอหลวยายเย่งนี่นอเจชีหายย่อโตลุนเดอรู้เต็กเฉลตือยังมัวเกเรามูอวลีนอวีเจ้าข้อเตียเกเทียนอนเทียเฮาหัวยาเกจ่อเหน่งเฉาเงียนเฉาเจียจีไฮอีทูไปสั่งตือลอยให้อีทูหนอจื้อตือไอ้ยังสาเกาะมวยมัวเจียเจตีลีมัวจอละอัวหลวยายังนี่หนออัวเตียเฉาเกศเฉาใจลีหนอกูมัวจอนอเราถากก่อนเตาเราไปเฉลยตะเป้าตรงนู้นหนอที่เชยหอยงลีจ่ายก็ไปเฉลยที่เป้าจอเทียยาลินเดอร์ขนอกูจะไปเราไม่ใช่จอลินเดอร์จอซอสือยอดจอเฮาที่ชาวอเมริกันเดอร์หนอจังเดอซอสือหนอเตาชาเตอร์เฮาที่ชาวอเมริกาตัวมูไฮเดียที่ชาวอเมริกาอีลุงก็ล่อยอดเฮาเฮียจื้อว่า USS เดอหนอว่าอย่าลุงก็มูลุงเบ่เดีย USS Bonhomme Richard วันชื่นเดอหนอมาเตาเจ้ากูเนี้ยเจ้าลินเดอร์ซอสือตลอดมูไฮเตอร์เดียขอเจ้าหนอลุงก็เจ้ากูเนี้ยเดอหนอมาเล่าเหรียญจังเลยเดียย่ออีทุกสิ่งเน่งมวนน้อยงเน่งเก่าลุชงมัวลุงเบหัวเมนเดนอตลอดลุงก็นอเทียตกูเนียตาชีนยอดโดนเดินตาสื่อตาลมุไฮเตอร์เตียยังเมนเดนอหนูยังจีลมุลังจ่อหัดเตียหนูโตลมุอวดสักเกศเทียหนูโตเลยลุงก็นอเทียตกูเนียเจ้าลินเดินตาสื่อโตไฮเตอร์เตียมัวลินเดินนั่งกูไปถูไปเซ็งเดินกูยังนั่งยอดโตสันแคลิฟอร์เนียโตเขาลุงตรงสันนิงกูจนหนึ่งเต่าโจม้อยู่นอเขาลุงก็เดินนอขอเก๋กูเนี่ยอยู่นอเมื่อลินเดอร์เปล่าโจลังเดอร์เต่าโจกูเนี่ยเราโมยโจม้อเราโมโจเดอร์ลุงก็นอกูเนี่ยแต่ชินอเลยจึงตัดต่อยมุขคนเดินนอเราโมเชื่อฟังชัวร์เลยตอนเตะเตียปุยยังไม่เดินนอเราโมเลิกเตียเจอลินเดอร์เลยเต่าหายเที่ยวเลยเหรียญจังหายเตียยอดตุ้งจีนในเมื่อหนึ่งก็รู้ชงว่าไม่เดินนอยอดตุ้งหลับเลยจะคนเดินนอกูเป่าจีเต่าเตียตอนเตะนอโมเราจีเอามัวเต้นนอเราโมหายลีจ่าเลยตอนได้มาลิตอก้าอยู่ๆมัวจะหลอกเคเราเป้เฉลยตะเป้าใช้ซอสื่อส่วนที่จังเดซอสื่อนอยอชาเตอร์เราโมจอเฮาซอสื่อเตี้ยเต้เราโมหายจอจะตุ้งเจอตุ้งเจยยอดจะหงเตี้ยเต้นนอเลยเราโมช่องเฟิร์สจอจอเก๋มัวตุ้งหล่อนะล่อล่อเทียดได้ยากจะหงเตารู้เตี้ยเฉลยสุริเตี้ยเฉลยจุมานีอินเดียเตี้ยเฉลยชัวเดนอมาแต่ชินอยอดจอหูเลยจะตู้เซิงเจชั่วเฟอร์ลำมูเลยลำมูไฮเตอร์เตียยอดจะชงอ๊อฟหาเดอร์ลำมูจะรู้เชื่อแต่ชินอเลยอ๊อฟหาหนังกูอินเดอร์นอมากูมัวเดินหาล้อล้อยอดหูรู้เตี้ยเต้นเดอร์นอเทียดเดินย่างเดาตรงเดอร์รู้เตี้ยเดารู้เตี้ยเฉาเตียชีจะตู้เซิงเจเลยลำมูชั่วเฟอร์ป่อมาแล้วเดียขอนอเลยตอนเต้หมูจะชงอ๊อฟหาไปโชว์ตอนเต้นอมูมาจะเดินย่างหูรู้เตี้ยเต้นอมาฉีกย่างเดาชาหกุ้นสีได้เจอลำมูย่างเดาอยู่มูจะหัวลุ่นเดียเต้นอเลยตอนได้จะชิบเป้าให้เดียวลุ่นเต้นเฉยตื่นเที่ยวลุ่นเต้นเฉยตื่นอยู่ว่าเจ้าได้ย่านสีมูจะตอนได้นอเดี๋ยวลีเจ้าตู้เซินเจตลอดช่วยเฝ้าป่อวัวละหายยาลีนอมาขอนอมูจะเอาผ้าไปเจ้าจะอยู่มุนเต้าลุ่นเต้นเฉยว่าเจ้าได้ย่าเก็บปวดชั่วล่อจะขอนอมัดถาเราไปเฉลยเป้าเดียกูอยากอียาจงชายเกินเกาหลียอดโตลีนอ้อนุโทรลอนเตยยอดเจ้าหัวเต้นเฉยไม่กานอยอดเจ้าหัวลุ่นเซิงเทศะกูอยากเดี๋ยวม่วนตู้หล่อนาล่อล่อเกินกูลีเทียมม่วนจวนเปล่าเทียจึงม่วนหล่อเลยที่ชีหล่อเต่าเต้รู้เลยมาล่วงกูลีจะเกณฑ์หงอือยอดเราสังเทศะจะขอหน่อยกูอยากอยากจงชายเกินกูยอดเรารู้เชื่อแต่ชนะม่วนเต่าเจ้ารู้ได้เฉยยอดเขาเดี๋ยวเต้นหน่อยกูจึงจวนตู้นาหล่อหมูย่าอวดเจ้าเลยเต้อันนี้น้องว่าเจลี่เอียดได้เฉยเต่าปัวอ้อนุ่งหล่อหน่อยยอดเขาได้เฉยญี่ปุ่นหล่อกูม่วนได้หล่อย่าน่าล่อหังที่ฉีขอนอกูเหยียขอส่งชายเกินยอดหุ่นเตี้ยเต้จะมุกขอนอถาเราไปเฉลยตะเป้าเตียขอนอนอกูเจอดีเจ้าตู้เซินเจแล้วชกเฟิ้มมาแล้วปอต่อเตียตอนได้นอนเชนในว่าหล่อล่อหังเทียมมันต้องรู้เตี้ยเฉยยอดเราได้ยากใช้ซอสื่อส่วนที่จังเตอร์ซอสื่อนอยอดชาเตอร์เราสังมินิโซตาตัวมูลลำมูไฮเตอร์ซอเตียไม่ตุบป้อนเนี่ยเซนเตอร์เมื่อลงไปโฮเดคารีนนอมาแต่ชินอนึกกูเจ้าฟงเราอยากเจ้าเกี้ยเลียเจ้าเก่งจุนเจ้าไฮเตีย
nếu mu cho họ từ loài hơn rồi nâng thả mà nếu xa một tha lử tu có một cái sida sida đánh trở đi so sự tàu hại ta xin nó tu chẳng sự chẳng ta tỏ lo mu mua tu bao nhiêu senator Karen đó nó châu phơi chùa hai tia nếu bùa mua li nó thì là chỉ mua trở lên đó là tàu hại là tàu một hai tờ tia khó nó mà chơi cho ít họ kén run sau ý liệt cho tu senator đó nó và lâu sai và còn nếu bóng nếu cho hậu lử sứ muốn tàu lăng nhanh tàu lòng hai tàu tú chẳng sự hai tia thầu nương một do trong tờ lỡ tây ban nhanh chú trong loại do nương cho phong như tờ mà nương một tha lỡ cho kế sĩ đa sĩ đảng cho họ nó quay cho ít họ kế yếu và sầu kế sầu chạy chế tú chẳng sự tàu muốn nương chơi chùa trong lúc sửa tật cho nó thiên nương trầu phong trở đi so sử tàu hại sai so sử tuần gì trong tờ so sử nó do cha tờ trong hậu sáng California nhớ trong hậu luôn trong Colorado tua mù đó số sự tao muốn thua tờ tia hai cho chó nâng muốn chơi trong về hà rồi ở mấy cái hội thì hai kinh rồi không muốn gì u si trâu bể tay trong nò mà cũng mua ít tù nâng và nữ tao muốn chơi trong đó nò nữ của tao bông trong đấy sắp bỏ chùa một trò hậu chỉ của tao nữ trâu mò tao can đời cho tôi chẳng sự sai chùa kia khi chẳng đó nò lấy bỏ tao tia tôi nâng đó nò mua nâng hù khi ở trâu lấy tia tôi nâng đó nò tao bông tôi sắp bỏ chùa đó nò lấy cũng mua như hồng helicopter tô muộn ba gà tàu nữ nhỏ dễ là một trong the horse driver trở nên the tú chẳng sự nhỏ cho hậu trong ia đồ lá đầu hậu sáng California nó lấy tàu một hai tờ lấy con lòng hai tờ tia lấy mua tù nâng trong mó dầu nó và do tù này mụ xin nó cho một phụ thô chế khó mó nhỏ cho hậu trong lợi trở nên the tới xóa sự tàu hai tờ tùa sai số sự tuần gì trong tờ số sự nói do cha tờ đô sáng Minnesota trong tờ NBC Chino tua mù nhớ hậu sáng Minnesota nhớ trong tờ sa cầu tên tờ sáng Minnesota nó mù trong tờ sa nông bông trở đi tôi chẳng sự tàu hai tua tôi chẳng sự tàu lòng hai tờ tia lấy của tàu lòng một tay ít tuổi chín nay trong một anh nó thu sĩ đề ra trong tôi đã khỏi rồi nó lấy lòng tay tuổi chín nay muốn về tiền earring để nó mà vì do nửa tàu lòng một tua nửa tàu ba nè muốn lúc về tiền ly xịp lên bom mua bê cho bao lúa trồng để nó tàu tua nhớ trồng để xa cầu tê sang Minnesota trở lên để tới xã sự toàn thua tờ tiền nhớ trồng nước vẫn sẽ để nó lấy cua tàu mua nữ phong một cho hậu xã tiền chỉ bao đủ và với cho nữ một giây hay bao hành đủ cho hậu xã lấy tàu một tầng tờ tiền nhớ trồng nước fly để nó lấy cua giống mua tụ chỉ nên yên để nó cho là một giây xã trồng nước fly để nó hay bao hành đủ hay tiền còn đời nọ nữa cũng vậy họ kế phe và là một tuần nữa tụt bao nè tôi chẳng sự tao làm một thua tờ tiệc họ giàu nọ tôi chẳng sự tao làm tệ tao hiểu ý rằng đời nọ nhớ cho hậu anh ấy nọ ổn liền đời nọ mà cũng vậy làm một tệ trong đời mà thu sĩ để giá trọng đủ đời trong đời ít tạm mà lấy thiệt làm tệ tao trở đi tôi chẳng sự tao hại họ nọ cũng vậy họ kế cuốn sổ nhớ đời tiếp theo mi cà tiệc cho chỉ nên là tuổi bao nhiêu lý nó mà chỉ cho America thiệt tuổi sư là mong thiệt tuổi sư America mà hai giả mua cho tuổi bao nhiêu lý nó việc họ nói do ít họ kể sĩ khi cho kể sĩ đa sĩ đen nhớ hậu tới chờ America nó thì lúc tới chờ nó giờ lúc tới chờ yêu xia yêu dữ chê như nó có xa một đáng nên từ là có chê một đáng họ nói dù chỉ bỏ tao hay thì dùng một chỉ là dùng một bao nhiêu là cho họ nói do ít họ sầu chê thầu tu chỉ bao mang chân để dùng đáng luôn râu chạy tụt xí thêm mối dụ tùa khó nọ cú yếu khó kế chủ sĩ hậu tế chờ mì gà thì yếu khó kế mua tế mình lo chỉ hãy nâng mông nâng ảm mì gà chạy cú yếu khó dầu chạy nhau hồn tế tế thì mua thả đâu biết sẽ được có mua kế bao giờ quá là một sai xó xử dùn dì chán tờ xó xử nọ chá tờ trong tờ nâng gầu y nụ nhớ cho hậu đó là thế xá tùa mù đó xó xử tao là một thua tờ tìa tà xí nọ nhớ cho xá cầu tên tờ anh nọ thấy sáng đời no mà cho cứ khó mò nhớ đâu chạy khó mò nhớ đâu sát cổ tế thấy sáng đời no mà lấy tao là một hai tờ tiền lúc xưa ta xin no lấy chân xa tông cả cho cứ khó mò là muốn đo lấy khó mò hỗ trợ khó mò hay cho khó tụ cá mò khó việc cầu chúa no mà nâng chân do kỳ trong hẳn nhớ đâu thấy sáng trở lên đời tu nâng u hào lử nhớ cho hồ money center no nữa tao là một hai tờ nếu cô ấy tu nè là một sai chùa cho họ lúc chạy khó mò ICU để nó nếu tao là một hai tờ tiền khó nó thấy họ chẳng chân chắp lời và giờ tao là một sai chùa cho nên khó mò tại sao nó lại bỏ tao tiền chẳng chúa linh đó ít phải gì bỏ tu nè và chẳng mua mò muốn gần hay cho tu cá mò khó bị cổ chùa
tiền xin đã sao sự ta là muốn thoát tàu tiền hay cho hậu lúc sáng thế sáng đó nọ chú cũng chỉ là một lần bao cho họ lấy yêu là muốn dạy cho nên là một ua hậu lửa ba lời cho cứ khó mò là một kho tổ cá mò khó bị cầu chôn đó là bỏ tàu tiền khó đó mà do ít họ ua cá mò cũng kiến tàu ta chỉ nọ chú lấy cũng chỉ là một lần bao cho họ nọ đã sao sự ta là muốn thoát tàu tiền hay cho họ kế ua là một kỳ cá mò nọ mà lâu lòng hai tờ tiền lúc xưa ta chỉ nói mà nâng chân kỳ ôm bầu gì nhớ cho hậu xa cầu tế thần thầy xa nữa nọ họ nó quý hệ khảo xó xử cuốn thọ nhớ hậu tế cho mì cà tiền ta chỉ nói tế cho mì cà cho kế kỳ tù cá mắc khởi vì cầu chôn nữa nọ mà nhân chân kỳ đâu rủ rủ tùa ế cơ bế xử đời yếu chủ mơ kế chân phá kế tì thay cho tù cá mắc nữa nọ yếu khảo xấu chạy nhớ hậu tế cho mì cà lúc xưa ta chỉ nói nhớ cho hậu xô thua lũng tiền tế thua lũng tế chờ mà lão yên là một cha tàu tiền tụ cám ơn nó cho các kiến tàu rủ tua có sẽ được chủ mua cái tiền thải cứ khoản giao khoản trừ khỏi dòng trong lúc xưa ta xin nó vì lấy bỏ tiền nhau rồi thay tê nên cho các là một tua rồi tụ cám ơn khỏi việc cầu cho nó mà chỉ lấy nhau nhau tua bơi lù trong đời tê kế cho họ nó cũng sẽ họ giàu trai cờ muốn thả có bây giờ được một cái chẳng pha cho tụ cám ơn khỏi việc cầu cho nó say sợ sự tuân gì chẳng được sợ sự nó cha tàu cho họ thấy xa tí dạng cầu đã sợ sự ta là muốn thua tàu tiền ở nhỏ cho họ bước khâu tiền đó mà lấy tao là một hai tờ tiền nhỏ đây liền tờ chỉ cho mày gì cho km nhỏ một tròn tờ mày lên tờ nó mà cú và này nó mua chế sĩ trồng nhỏ tròn tờ lũ gì thì tu nú tỷ bê sĩ hợp lý bao mồ ya tròn tờ tờ có chế sĩ trồng rồi nó cú ở tàu trâu liền tờ cầu ý lên nên tờ tàu tua tàu cha cầu ở tàu nên tàu trâu mà đã xóa sự ta là muốn thua tờ tiền khó chế sĩ trồng rậu nò mà cu anh ấy nò mỗi lúc chế vàng nửa cu thâu liền là cầu chi tụ năng nhớ được hậu thiên nửa cu giờ tàu uốn lo cầu trầu là do nửa tàu uốn khó nửa trả chế rậu nò nửa tàu uốn này nò hư chỉ tàu chỉ thiên tàu uốn đầu chế sĩ trồng cu muốn tàu lúc chế là một sĩ trồng thiên uốn trâu cho nên là nó tàu tua trở nên là xóa sự tàu hài cho khó nò chế sĩ trồng rậu nò cu tua liền là cậu y lần chỉ cú giờ tiền nâng tuổi trong cờ lì cú giờ y giả tổn trái cờ sai sáu sự tuần gì chẳng được sáu sự nó cha tờ trong tờ CBS bao châu xa nu tua mù trong tờ lối gì liên đu nu thì bao nó tua mù tú chẳng sự ta là một hai tờ tia tú chẳng sự ta là một tay tàu y tu chỉ này mua nó nhau nâng cầu bao lối xong tờ nó nếu mua lúng bề hồ hai tia Darren James tờ nó lấy bỏ tàu hai tiệc họ lấy lòng một tay nương đời no mà nương cú do hai tiệc lòng một thâu ý cho gia dân loại do ý cho xã mấy liu quá nặng nó đầu cơn gầu đi lòng một trâu hậu nương lúc trẻ lấy lòng một hai tờ tiền nhó tròn tờ tú chẳng sự nhó tròn tờ nà xa khâu tiền no lòng một hai tờ tiền lấy lòng một trâu phơi nương lúc trẻ nó mà cú bỏ tàu tiền mua liền tờ nên gầu lâu luôn na chua trong nút thú gì này đâu và do cho anh ấy nó sàn nó thiết trầu chậu chi phá nhiên chua do nên nó tại sao nó lấy của tàu mua tuần hàng nó cho một cờ cho hậu chế là chu lại lấy chịu yếu mua nữa cho là một chất phân gì vậy tiệt do vị trà nữa thiếu mua cho xà là do cho mê liu quá nản nó đầu lô lì còn nó cũng dễ khó cái cuốn sổ nhà hậu thế chở mấy cả sai sở sự tuần gì chẳng được sở sự nó cha tờ cho hậu phá khâu thì nhớ rồi thấy xa tí dạng cầu tôi chẳng sự tao là một thua tờ tiền lỡ tao là một chốt phơi để tao ở tụi nên thề nợ no mà cô nhỏ tụi nên tôi sát tôi nhè nhớ là một trò hỏi lúc trẻ tọt khoa nhớ là một trong tờ living storm lúc trẻ tọt khoa trong tờ charlie thì nâng cầu y nâng cầu o nợ no trở nên tờ tôi chẳng sự tao hại tua tọt can tờ mua nên hù trong tờ tôi chẳng sự lấy tôi một chốt phơi cho dân gia kia nợ no mà bỏ tiền ở tụi nên nợ no tụi bỏ nè cô nhỏ mua đông bè hùa tiền suzana shamem họ tổ chức này cũng muốn về họ tiền jerry da john đó nó người cũng họ tổ nên tôi sẽ tôi nhiều tiền người chỉ mua dân mua chua xử lý họ mua cho à nên nó dân chua lợi khu họ tiền miền thả pin tạm miền đó nó thiên rõ tròn đó cho à nên nó xả khu chỉ sĩ tiền và kế thiên người chỉ là mua tôi sẽ tôi nhiều tí sĩ họ đó nó cũng như họ kế sầu chạy do liên đó tại sao nó tôi chẳng sự thiết tàu muốn gần đây cho là một tầng gì thiết trầu phong một trò hậu xả chiết chỉ bao thủ trở lên đời xóa sự ta là một hai tờ tiền gỡ trình thầu cho khó hai tiền gỡ mua anh ấy nó gia dân chua
草根草摘，天时地时破，老母我给赔，这里来了倒海。啥时到了么海的，跌都半年，莫龙白虎或者苏家那，到那嘛女月头的济州下爬年抓嘛，跌到那头，好多只能用的那月头不落脚爬嘛，跌抓到头，女叫老少还不落很多。好那过年好给工厂，然后再去阿美国。谁啥时做的讲的啥时那插头装的？努布朗多姆，那啥时到了么插头跌都真是硬装的。拉火车的那老到了门台到阿东宁的那，好多真是老门台到阿东宁的那，嘛个古呀木脚呀人草根草摘到更高哩，这里的来到海，来木脚穿嘛到更高哩，这里都真是到海多啊点，一度半年一度几年，来脚穿嘛了要叫美丽我那那个木蛋的要鸡，不啊白叫鸡扒煮鸡 grand。叫出嘛，我莫领导背着一就 on ground 叫出啊，我米家伙的明塔平大明的喏，我莫领导顺出金 ground 叫 cooking 来叫引导，天老正老木吹跑下点，我莫领导坐扎跑天，叫跑的喏嘛，不老扎要叫跑的，莫背扎这样，啊你喏也跑，二扎都正样着，就。阿扎旁包，天格正莫领导鸡扒鸡多啦，要叫念脚，叫领导都真是都害，都真是那么害到的，都只能估摸龙背或者 Christopher and 都半年摸龙背的，那你那他咪拉点咯，但是呢都真是估摸个叫木狗，只好接了住了，只摸个叫了木抓还不老还多了，当地谁要回家，个天里摸着也人。出草给草间，弄着着接叫接盘的咯，到我落里，可能过些一下给工厂，然后再叫美家能我落一样。谁说是做的长得啥子呢？插头装的都讲是 Jefferson 多姆装的都二里第二呢多姆。来到了么海头电脑装的都讲是 Jefferson， 谁说给开讲的呢？嘛来到了么超跑跑海的没路车。莫背图能也好，阿图只能一度半年也都好。路车的那过开只整老母，头都真是把路车的那开只整老母，这都真是木木路车的那这地道木路车那吹破雪，马来把掉路车的那马来过头啊，叫那企业路了拉着好，马莫领导阿边那叫我的那美丽我哪了要叫山的那也都好。天老正莫念到更高哩，莫找老婆啊，做爬做坡的高几多啦？念住啊！我念到的天啊，老婆啊，做爬做坡的高几多啦？念住啊！要着好路钱的咯。要领导到干的都真是估摸背都能的咯，得叫老母够的好，这够能了，都半年过去都半年，阿没干到。莫龙贝还是 Ashley 能够上，莫杜斯内贵还是杜斯内，阿美加都胡文 Joe 奎，不落去一上，杜提安的贵呀 ，Thomas 阿里啊，别上别上，贵呀阿杜斯内阿美加都唔差着一度半年阿美加到，嘛来贵呀乌罗，阿你那沙贵呀跌落更高哩，我每年到更高，哎那叫乌罗沙哩那只那乌州都真是闹死了啊，我讲都真是每年是。念到老老哩喏，老婆都怕念错哩喏。我家去叫么回家，哎呦么讨好路车呢喏，讨着叫啥喏，开了么，讨啥给喏。舅妈都真是么老大好的是，有舅妈高铁哦，都写好啊，看到呐，估计要早拆起来呀。谁说是昨天讲的啥事喏？车撞的 A B C， 别求一路多么，要找好的了卡考的呢多么。都真是到了门海头的，都真是到了门地里头，不老叫都能做好，安尼喏，弄慢的。可为的家都真是贴到了门地，不老叫都能的喏，做弄慢的喏，嘛来把刀下的，叫能的喏，顾莫刀的都无风做叫能的喏。这里头都真是到海嘛，都真是海的莫下脚趾的都风，不老叫都能的喏，整莫背脚二代都风牵子。找叫人的那天，要领导都真是要装的裂口口顶的那，楼梯上的不老叫都人的那，
cho nên là nó mà là của sầu kế sầu chai và này nó mua gia dân mua xà tí xì nhớ cho hậu nó cho nên nó mà lấy những kia hay tiền tụ nó nhớ họ từ tụ nó nhớ họ từ tụ nó của sầu đi trả tụ nó sầu đi trả nữa thì xin tao thao hướng lời chỉ theo cú giống mới có tạp lo cho tụ nên nó lo nhận tiền tao thao và cú chúng mới sửa hậu mới lo nhận chứ cũng mất nó thả đi nó cho bây giờ là bao sư ai có bây giờ là bao hay tiền cho lo cho tụ nên nó chỉ quy trâu phong chỉ lo tiền đầy giờ chỉ phong chỉ lo chuyện đầy ai cho nên và tôi chẳng sự đền đền nó chỉ giờ trâu nên phong chỉ tôi chẳng sự thiên đầy cho con nó mất thả đi nó cho bây giờ là tao bao sư cú bà tiền này sẽ được dùng cái gì dùng ở dùng sẽ theo cho và này sẽ được tiền này lúc sẽ hỏi là còn cú trong lúc nó để bên mà lấy sinh chi một trâu lửa lúc chơi nhung là toàn tay nó để bên sinh chi thì nó và trâu trong này lúc sẽ hỏi và này tiền là còn cho cú sẽ xóa lúc sẽ hỏi thế thật các bạn chú ý ở trong phòng công một rồi bây giờ mau nhớ thông cảm đủ có tài tôi sẽ kể nó cá nhân dùng và cũng mạnh chi này một trâu lửa lúc chơi nhung và trong đó